naaiv ninh mbuo naaiv za'gengh fih se zoux duqv longx gorx. Yie mingh yietc nzuonx bun meih mbuo mangc. Naaiv ninh mbuo nyei dang dieh zungv maaih i yiemc oc. Naaiv hnangv nor oc. Naaiv gengh se zoux duqv longx haic oc. Ndau se wuov zoux zoux mienh muoz caux zeiv kaeqv ninh mbuo yiem ndau, yiem ndau aac, zoux laengz hnaangx, caux zeiv yiem ndau nyanc hnaangx lorz haic. Dongh kungx nyei. ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ເອື້ອຍນຸ່ງຂ້ຽວມາໄວ້ແດ່ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຄົນ. ບໍ່ ໃຫ້ປານໃນໄປກ່ອນ ປານໃນໄປແລ້ວຍັງຄິດ ຕໍ່ເບີມຽນ ຮະບາດ ຮະ ມຽນບໍ່? ຈັນ ຈັນ ນາຍຈັນ ຈັນ ນາຍ ນາຍເກົ້າຍາມ. ອໍ ຈັນ ອໍ ຈັນ ຫາຍກໍມຽນຫວານນີ້. ລົງແຫະ ຕົ້ມໜາວນີ້ບວງ. ອໍ ເນຍ ເປະວ່າ ຂະໜາດ ໂອ້ ໂຕຕົວໃຫຍ່ ໂອ້ ແດງກວ່າ ດາ ໝູຕວາຍຢ້ຽມ ໂອ້ ຕັ້ງແຕ່ຊ່ຳ ນັ້ນລະ ກວ່າຊິວທີ່ຕຽນແຕ່ອັນເຈ້ ໂຫ ແຕ່ປຸນ ຢຽ nzuonx mingh mbuo mangc, caux zengv mbuo muoz-doic yietc zungv duqv mangc oc. Ziux diqv dien nor, ziux gux mbuo, ziux gux mbuo nor naaiv. Ziux gux, daaih ziux gux zungv mienh oc. I muoz-sieqv oc. Longx hnyouv haic. Mv dauh caux se wuov youz ong mienh. Youz ong nyei mbuox heuc haaix nyungc? Bienh Mienh oc, youz ong Bienh Wuonh Hin oc. Naaiv fun ziux dinh aamx daaih bun muoz-doic caux zengv hoc daaih fun dorh nzuonx haav deic-bung mingh mangc. Mv deix naaiv a'deix mbuo naaiv zoux daaih a'deix luqc aanx nyanc hnangv. Yiem bun mbiv laangz naaic daaih lorz naaiv Janx-Laauv nyei gapv-jaaix naaiv gorqv-go nyei, yietc fiev dongz. Maaih 100 lengh norm oc, 100 lengh norm dongz oc. Aengx bun mbuo daaih zungv taux luqc aanx nor zungv, luqc aanx maanz deix nor zungv taux aqv. Naaiv ih zanc se mienh muoz-doic ninh mbuo dongh bienh ga'naaiv, ninh mbuo bienh bieqc dangx lorz haaix bienh ga'naaiv daaih zoux cing-jaa lorz. Bienh faan ndau. Wow, maaih ziex biangh nzueic haic oc. Naaiv mbuo ih ndorm se ninh cipv siang-laangh. Ndau taan deix dorc mbuo nzueic gorx. Deix se mbuo muoc mbuo bei. Mbuo haih gorngv mienh waac maiv haih? Haih nyei oc. Yietc liuz kungx buatc meih mbuo yiem wuov Facebook hnangv oc. Buatc wuov mbuo nyei zorng-zuqv yiem Facebook hnangv, ih hnoi daaih taux buatc za'gengh buatc zien aqv, buatc nzueic haic nyei. Ov, za'gengh nzueic haic oc. Nor deix se yie mbuo Việt Nam mienh. Naaiv huaav Janx-Lauv nyei mienh muoz Iu-Mienh cuotv se naaiv se nzueic, yie buatc se nzueic camv. Yietc liuz kungx buatc yiem wuov Facebook hnangv. Ih hnoi daaih taux za'gengh duqv zien m'zing buatc naaiv se nzueic aqv. Se guoqv oc. Nzueic nyei, haaix bung mienh gauh maaih haaix bung nyei nzueic. Janx-Wietv mienh gauh nzueic haic, buatc zoux cing-jaa. Mbuo zuqc mbuo nyei Iu-Mienh lui za'gengh jangx duqv dorngx deix orqc. Rồi, rất là nhiều người làm công tác truyền thông. Xe đưa rể kìa các bạn kìa. Đấy, loa ầm ầm. Yie mbuo ih hnoi daaih zunc jauv, mbuo jangx mingh cipv laangh nzuonx taux biauv. Naaiv ninh mbuo njiec za'gengh camv. Yaac fingx jaax biangh nor. Hnamv dauh faa mbuoqc nzingx. ที่สุดหัวใจเลย Nungx maaih ginc nyangv ndie, yongc naaic. Maaih ginc nyangv ndie. Nyiemc zinx. Nyiemc zinx. Pietc laih mbuo. Pietc laih mbuo mbuo maiv.